Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klipsli örgü tığ işi emzik tutacağı hazırlayacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle bu güzel çalışmayı yaparsınız. Bu tür klipsler arkadaşlar tüm tuhafiyelerde, hobi malzemeleri satan yerlerde ve internetten de yine bulabilirsiniz. Şöyle bakın, ahşap oldukça güzel. Bu kısımda yapacağımız bir çalışma olacak. Hemen şöyle yakından da bakalım. Yapımı çok kolay, çok hızlı ve pratik bir yapımı var. Hemen yapabilirsiniz. Bebeklerimiz için çok güzel bir çalışma. Evet, malzemelerimi tekrar göstereyim şöyle yakından. Koton iplik, bir tane klips, yine tığ numarası olaraksa 2,5 milimlik bir tığ kullandım. Şimdi dilerseniz hemen kolay modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler hazırlayalım. Bu şekilde zincirlerimizi yapalım. 85 tane zincir üzerinden anlatım yapacağım. Çok fazla uzun yapmak sağlık açısından zararlı arkadaşlar. Bebeğimizin boynuna takılmaması, dolanmaması için küçük bir çalışma olması gerekiyor ölçü olarak. Ben şimdi 9 tane desen üstünden anlatım yapacağım için 85 tane zincir hazırlayıp geliyorum. Evet, 85 tane zincirimi hazırladım. Şimdi başlayalım modelimizi yapmaya. Geriye dönük 28. zincire tığımı getiriyorum. Şu şekilde batıyorum. 2 tane ilmek burada, bir tanesi burada. İlmeğimi içinden geçirdim ve kaydırdım. Burada halkamızı oluşturduk. Üzerine alıyorum. Burada zincir çekmeden 1, 2, 3. zincire batıyorum. İpimi çıkarttım. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Aynı boşluğa ikili trabzan. Toplamda 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. 5 tane olduktan sonra bu benim trabzan yaptığım zincirdi. 1, 2, 3. zincire üzerine almadan ilmek kaydırarak burayı ekliyorum. Yine üzerine aldım. Zincir yapmadan 1, 2, 3. zincire batarak yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Hepsi aynı zincirde olmalı. Yine sıradaki zincirimden sayıyorum. 3. zincire batıyorum. İlmek kaydırarak burayı da yine ekliyorum. Devam edelim. 1, 2, 3. zincire 5 tane ikili trabzan. Yine sıradaki 1, 2, 3. zincire ilmek kaydırarak ekliyoruz. Bu şekilde 9 tane desen olana kadar devam edeceğiz. Zincirimizin sonuna geldiğimizde yine dönüşü anlatacağım. Üstüne alarak 3. zincirle devam edeceğiz. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, sona geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane desen oldu arkadaşlar. Bunu da yine sonda kalan zincirime şöyle üçüncüye batarak burada da kaydırma yöntemiyle yine ipimi çıkartıyorum.
Ve sıramı tamamladım. Burada bir iki zinciriniz kaldıysa da sorun olmayacaktır. Benim tam denk geldi. Şimdi üstüne alıyorum. Buradaki boşluğun içerisine zincir yapmadan tekrar 5 tane ikili trabzan yapalım. Bakın 5 tane olduktan sonra 2 tane desenin ortasındaki boşluğa batıyorum. Burada ilmek kaydırarak geçmiştik biliyorsunuz. Şöyle tam ara noktayı bulalım. Ve yine ilmek kaydırarak burayı tamamlayalım. Üzerine alıyorum. Yine zincir yapmadan diğer desenin boşluğuna 5 tane ikili trabzan yapalım. Yine ilmek kaydırma yöntemiyle ekleyelim. Bu şekilde sona kadar devam edelim. Zincir yapmadan trabzan boşluğuna şu orta boşluğuna 5 tane ikili trabzan yapalım. Evet, son kısma kadar devam ettim. Yine burada eklememizi yaparak ipimizi gizleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. Son trabzanımı yaptıktan sonra şu başlangıçtaki boşluğa batıyorum. Bakın şu şekilde ilmek kaydırmayla yine ipliğimi buradan çıkarttım ve bunu biraz uzun keseceğim. Daha sonra gizleyeceğim. Şimdi iğnemizi ipliğimizden geçirelim. Evet, bu kısımda ne yapıyorum? İğnemi hazırladım. İlk zincirimin içinden şöyle geçiriyorum. Ve burayı tamamladım. Şimdi arkasından ipimi gizleyip bir miktar gizledikten sonra keseceğim. Şu şekilde ipimizi gizleyelim. Sağlamlaştırdıktan sonra ipimizi keselim. Evet, burada temizleme işlemini yaptıktan sonra şimdi sizlere ölçüsü hakkında da bilgi vermek istiyorum. Şöyle bakın, kullanıma hazır hali 23-24 santimetre olmalı. Çok uzun olursa boyunda dolanma ihtimali olabilir. Şimdi buradaki klipsimize takmak için şu kısmı hazırlayacağız sizlerle. Şöyle ve burayı en son dikeceğiz artık. Son işlemimizi yapalım. Buradaki düz olduğu için ben sık iğne yöntemiyle yapıyorum. Eğer sizin buradaki klipsinizin ucu farklıysa sayınızı artırıp azaltabilirsiniz, sık iğne sayınızı. Evet. İpimi alıyorum. Başlangıçtaki zincirimi başlattığım noktadayım. Şöyle buradan tığımı geçireceğim. İpimi şöyle alıyorum. Bunu da üzerine alıyorum. Şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bu iki ipin üzerinden örerek burayı sağlamlaştıracağım. 2 Şurayı tam alalım. 3 ve 4. Burada 4 tane sık iğnemi yaptım. Bakın 1 2 3 4. Şimdi bir tane zincir yaparak çeviriyorum. İlk baştaki sık iğneye batıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 tane olduktan sonra ipimi şu şekilde uzatacağım. Yine burada dikme işlemi için pay bırakacağım. Şöyle 2 sıra sık iğne yaptım. Yine iğnemizi hazırlayalım.
ve dikelim. Evet, iğnemizi hazırladım. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki klipsimize bunu dikeceğiz. Şöyle içinden geçirerek başlayalım. Burayı da geçiriyoruz. Şöyle arkadan çıkartıp artık dikebiliriz. Buradaki arta kalan ipi de araya alıyorum. Ve bunu dikiyorum arkadaşlar. Ben de kamera arkasında dikip geleceğim. Bunu sağlamlaştıralım açılma yapmaması için. Dikelim. Evet, emzik tutacağımız hazır. Sizlere nasıl bağlamanız gerektiğini de göstererek videomuzu tamamlayalım. Alt kısımdan geçiriyorum. Şöyle bunu da alıp içinden geçirelim. Bakın şöyle. Buradan ilerletelim. Evet ve tutucumuz hazır. Umarım memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımdaki diğer çalışmalarıma göz atmak için videomun sonundaki oynatma listelerime de bakın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.